Bila datangnya perbahasan tentang masalah agama lain menyelinap masuk ke dalam pemikiran agama kita, nampaknya benteng akidah generasi kita tak kuat. Sebab apa? Kerana mereka tidak didedahkan kepada akidah Nabi. Mereka didedahkan kepada falsafah Greek dan Yunan. Ini suatu realiti. Falsafah ini telah menyebabkan akidah itu dibahas sehingga keletihan. Sebab itu, kembali kepada perbahasan tentang sifat tauhid Allah Ta'ala, uluhiyah, rububiyah, asma' dan sifat. Jangan bazirkan lagi masa dengan 20 ni, sehingga nanti ada satu makcik di Kelangkawi tu 70 tahun tak salat dia, kerana ustaz kata lagi tak hafal sifat 20, solat tak sah. Kita kata Abu Bakar pun tak hafal yang 20 tu. Umar pun tak ada lagi zaman tu nak hafal. Ketika Abu Hasan Asy'ari menyusunnya, dia menyusun beberapa sifat saja. Kemudian setelah sifat itu pergi ke Afrika, baru disusun sehingga 20. Maka berlaku perbahasan antara golongan Asy'ariyah dan Maturidiyah, sama ada nak letakkan 13 ataupun 20. Kalau anda kata siapa yang tak percaya cukup 20, tak sempurna iman, maka sebahagian Abu Hasan Asy'ari 13, maka dia pun ada masalah. Tak ada dalam buku Imam Syafi'i 13 dengan 20. Zaman dia tak timbul lagi benda ni. Habis tu apa nak tahu apa sifat Tuhan? Macam saya kata tadi, sifat Tuhan segala yang sempurna, sifat Allah Azza wa Jalla. Segala yang lemah, kekurangan dan kecacatan bukan sifat Allah Ta'ala. Tak payah kira 20 wajib 20 lawan. Nanti Allah Ta'ala ada, lawan-lawan dia ada. Itu yang masuk Islam pening. Mula-mula dia ada, lawan tak ada. Mula-mula dia dengar, lawan-lawan dia pekak. Ada pula yang tolong kira 20 yang wajib, 20 yang mustahil, 1 yang harus, jadi 41. Kira pula dengan la ilaha illallah campur darab, oh sama 41. La ilaha illallah datang pada zaman Nabi, sifat ni tak muncul lagi. Dalam man arafa nafsahu faqad arafa rabbah. Kenal dirinya lemah. Oh, bila kenal diri lemah, lawan yang lemah tu apa? Kuat. Kuat sifat siapa? Sifat Tuhan. Lepas tu kita dah main kuat-kuat, hak aridi je hak kita asli. Kita ni sifat fakir, antumul fuqara. Kita ni orang yang fakir bersifat dengan al-faqr, faqr berhajat. Maka lawan al-faqr, lawan yang apa? Al-ghina. Gak ghina sifat siapa? Allah. Bahaya panggil kita yang kaya, aridi je sebab Tuhan beri barang banyak, tiba-tiba sifat kaya betul. Cuba tarik jeng ke, habis sifat kaya, klik hak asli. Berfikir tu, sungguh kaya kita ni baru hari dulu tak ada rabuk. Fikir-fikir kena, dia boleh kena hakikat. Kena hakikat kita ni apa? Dhaif. Wa khuliqal insanu dhaifan. Dulu terbaik daripada perut ibu, la ta'lamun syai'an, tak tahu apa sekarang. Tu hak asli kita. Jadi bila dikenal lagu tu, nak hidup sombong dengan apa, nak hidup perasan dengan apa. Ada apa?
Itulah kerana bahawasanya seorang yang berfikir itu boleh sampai dengan sebab fikirnya kepada kenalkan akan segala hakikat hak sebenar bagi sekalian perkara. Kenallah diri yang lemah, diri yang kosong Allah. Kita boleh duk beramal, duk semayabah, duk berzikir, duk ke mana-mana tak Allah, tak dari taufik dia. Tak ada apa lah kita. Sabit marisa lagi man arafa rabbahu kalla lisanuhu. Siapa bila kena Allah sebenar-benar kena, jadi tupulah lidahnya. Dan nak kecek kau ana tengok hak dia belaka. Ada orang buk hak kita gak habis dah. Dan kepada membesarkan Allah. Halo lah kita ya. Ada orang buk gokong. Dan kepada membesar akan Allah atas pada kata kepada kenal kerana bahawasanya seorang yang berfikir itu boleh sampai ia kepada dengan fikirnya boleh sampai kepada membesar akan Allah Subhanahu wa taala. Tengok apa kita dok rokok kata, sabit nak rokok ke makhluk tak boleh tu. Apa pula munasabah ketika rokok kita disuruh tasbih dengan Al-Azim. Membesar bukan? Subhana rabbiyal azim. Tu rokok kita duk besar tu. Sabit tak boleh duk rokok sama makhluk tu. Haram. Kalau kau sak membesar sebagaimana membesar ke Tuhan, tu kufur. Al-Azim hanya Tuhan. Subhana rabbiyal azim. Kita dah tunuk ini. Masa dah subhana rabbiyal azim dah tunuk ini. Lepas tu hak rendah lagi Allah sujud. Syaratnya kena rendah leher daripada punggung. Nak jadi rendah. Lepas tu baik Al-A'la, Tuhan Maha Tinggi. Kita serendah-rendahnya rapat di bumi. Kalau boleh tu dalam lagi sutuk dah rapat. Al-A'la, Al-A'la, Maha Suci Tuhan aku yang Maha Tinggi setinggi-tinggi. Aku rendah serendah-rendah. Allah tengok ke arti tu ada. Ni mana kata dia Tuhan buka wisapah itu pula. Kata apa? Ya dulu waktu kuliah di Libya, saya berpikir pembagian tauhid ada 3 itu adanya di Quran. Tapi saya ubak-ubak Quran itu sampai botak itu nggak ketemu. Saya pikir juga itu hadis Nabi, ternyata bukan juga. Saya pikir itu adalah kaul sahabi, ternyata juga bukan. Saya cari di asar dari tabi'in, atba'ut tabi'in, nggak ketemu. Ketemunya ya baru Ibn Taimiyah 728. Loh, kok jadi salaf? Jadi itu dapat dari mana kok tiba-tiba dibilang itu adalah manhaj salaf? Tidak, itu manhaj khalaf. Seperti apa itu? Maksudnya begini, yang sering disebut dengan manhaj salaf dalam akidah itu kan membagi tauhid itu menjadi 3. Tauhid itu ada 3. Rububiyah. 1 tauhid rububiyah, 2 tauhid uluhiyah, 3 tauhid asma wa sifat. Itu yang salaf gitu. Sementara tauhid yang antum pelajari sejak kecil itu wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadisi, qiyamuhu binafsihi. Hafal antum Ustaz ya? Hafal lah, orang saya Asy'ari kok ya kan. Nah itu yang Asy'ari begitu dianggap tidak salaf. Bahkan lebih parah lagi, bukan ahli sunnah wal jamaah. Berarti masuk neraka. Nah ini kan kacau. Nah sekarang gini, coba berapa banyak orang yang belajar ilmu akidah dengan kitab yang ditulis oleh Muhammad bin Abdul Wahab. Siapa itu? Ya, yang menulis Kitabut Tauhid. Kitabut Tauhid itu tipis sekali. Kita belajar di Libya ya kan, bahkan kita belajar syarahnya yang dikarang sampai oleh khatam, sampai khatam dari mustawa awal sampai mustawa tsamin kan. Itu ditulis oleh Muhammad bin Abdul Wahab, Kitabut Tauhid. Ada usulul tsalatsah di situ, kemudian disyarah oleh
Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin. Kitabnya masih ingat ya, namanya Al-Qaulul Mufid gitu ya. Nah, di situ memang beliau menjelaskan bahwa tauhid itu ada 3. Pertama tauhid rububiyah, yang kedua uluhiyah, yang ketiga asma wa sifat. Inilah yang diklaim sebagai ini manhaj salaf. Padahal kalau kita runut, siapa yang membagi tauhid itu jadi 3, kita menemukannya di kitab Muhammad bin Abdul Wahab. Ustaz Tomo paling hafal tahun-tahun kehidupan para ulama. Muhammad bin Abdul Wahab tuh hidupnya atau wafatnya tahun berapa? Tahun berapa, Ustaz? Abad 13. Sekarang kita abad berapa Hijriah? 15. 1438 kan? Abad 13 Hijriah itu kan baru 200 tahun yang lalu. Apakah Muhammad bin Abdul Wahab itu orang yang hidup di masa 300 tahun pertama? Tidak. Tapi ternyata memang Muhammad bin Abdul Wahab mendapatkan pemikiran tauhid dibagi 3 itu, ternyata kalau kita runut-runut, dia bukan pengarang pertama. Ada pendahulunya juga. Ada juga. pendahulunya. Siapa? Ya Syekhul Islam Ibnu Taimiyah. Beliau tahun berapa ya? Tahun berapa Ibnu Taimiyah? 728. Ini juga bukan orang yang hidup di 300 tahun pertama. Jadi itu dapat dari mana kok tiba-tiba dibilang itu adalah manhaj salaf? Tidak, itu manhaj kholaf kalau bicara tentang rentang waktunya. Nah, kita tidak menemukan lagi pembagian tauhid itu menjadi 3 di masa-masa sebelumnya. Sekarang kita bandingkan. Ya bukan mau ngebelain Asy'ari sih, tapi kita lihat aja faktanya. Wujud Kidam Bako ini kan dikembangkan oleh Asy'ari Maturidi. Imam Asy'ari itu tahun berapa? 321. Dia hidupnya jauh lebih awal. Kalaupun kita bilang di 300 tahun pertama, berarti sudah lewat 300 ya. Tapi lebih dekat ke masa salaf dong sebenarnya kan, daripada yang pembagian tauhid ada 3 rububiyah. 700-an itu ya, tahun 700-an. Saya dulu waktu kuliah di Lipia, saya berpikir pembagian tauhid ada 3 itu adanya di Quran. Tapi saya ubak-ubak Quran itu sampai botak itu nggak ketemu. Di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innal aqidata tunqasamu ila thalathati anwa'." An-naw'ul awwal aqidah rububiyah, watsani al-uluhiyah, watsalis al-asma wa sifat. Saya pikir itu ayat Quran, ternyata bukan. Saya pikir juga itu hadis Nabi, ternyata bukan juga. Saya pikir itu adalah qaul sahabi, ternyata juga bukan. Saya cari di asar dari para di bawah sahabat apa? Tabi'in, atba'ut tabi'in, enggak ketemu. Ketemu-ketemunya ya baru Ibnu Taimiyah 728. Loh, kok jadi salaf? Ini jadi gitu jadi tambah bingung nih, Ustaz. Iya. Madhab salaf itu yang mana ini akidahnya, fikihnya? Justru kalau mau ngomong salaf-salafan, ya, justru yang Asy'ari itu yang lebih salaf. dekat.